Nungah ho, hoilang nahe phalou khat, opa natiu ham, opi natiu ham, ipi natiu ham, naboipi pi sang u chun, khosunga naveng gollhang ho chu phaten kiboipi tauvin, agam chenga naphatchompi diu hi bou chu. Henu, Semboi umlou khat tou hai mo. Thoudoh le la lupna um a phun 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 jeng a ko la a phone toh a vetna, a phone toh kin a ai la. Ipi nasei nom jong boi, nakisem na, nakihi pop sa ta ve. Ipi jong kisei di de kasei nom khat ma chu, oi, tulai style chu, mi nong, mi diam na hat thei si dan dan ta hai le. Insung langa hun boi lupna um ve ta, kakimupi ta, nakimupi nom le. Ai jong le henu khat vei kalu ning kating kakimuto hon ning. Kachapa, Semboi jong chapang phatah ahi kati chu, po ko to kivop jin. Kalung adong. Kakinepna bihel jing in e. Hello, sorry, sorry. Semboi room chu hoilai ham mo? Room bar pa khoi chu. Mi na nong ting mas kibuji ta. Chi ta, a bar pa khoi chu. Ta jong chip um na no. Hello. Nan um na na nai mo as. Nanu koma kakisujum de. Lai na upa koma kakisujum de. Kan sa a chawal jing. Hung tu, hung tu. As, nakisep na ta jong chu thaset set na um jing e. Ipi nasei ham lai khu, na room kahisa ka galut le, na upa kho dan nan ja ban kho ya ta in no lut thoi. Ahile, ipi kiti ta le nati ta kidang sa na, na hung in. Ole ipi plan nanei kit khat tou ta. Ipi jong kihung bol deh dem o a, hung kha lou na jong asot phat na, na dam dam hinam. Lockdown hi sunga hi, ipi nabol ji nam ti kahet nom a kahung hi chu. Nahet jing chu la lockdown hung kipat popo le het dang bei a. Message nungah ho a kona hung ham iti a. Ipi nungah ho a kona mala la iga vet le. Lungset ten chuchu nin vote peh o. Nin vote peh lou le nakihet de. Chuchu hi mai mai he. Kachim momo te tua chu. Katho bep siva tu geiya hi ka vote nalai. Avel vel a ka vote jong ka vote vote jong koi koi a hi jong kahet lou. First a la leu la kan lou. Henge, henge, nang seh nahi poi, kei jong eisei uva. Nin vote pen, nin vote pen hi jeng, kei bon kavang pha a keypad kachoi le, koima cha kivote thei lou na. Ken touch ho kachoi poi, keypad kachoi e. Imacha YouTube ho kive thei poi kati peh le. Bon. Einu hi tampi um va tai keypad kachoi e do. Keypad ngap ngap jo chu ba na kichoi le pha de he. Tu a hi ve tang he. I tho a pat i lup ge. Vote peh na a kima tha a jeng ahi bou e. Ale bai. Amo mo nga ka dressing style ho hi themkhat Korea tia Korean tia oppa ho ko to themkhat kilo jep ta lou a. Ka spec ta na. Ka hairstyle to ka sam khlo themkhat nal jep ta lou a, nungah ho ga vet dinga kisunpi ta ta ka hi ta lou da tua vang. As, thaset nam ji le. Ipi hoilang Kaiku hairstyle hoilang Korean ipi nasei ham. Na sam kikul um mana chu hoilang kikaiku in tin ati a. Olen to ni kilo bou chu olen. Yet dang bia ki Korean sa. Ji na nei jou ting le. Hichi na sangkhol chul de du. Na mit be ho, na sam kikul ho chu um thei in tin ti a. Ji na nei jou ting le. Tua na kihoisah vang ahi. upai um hi ve. Jungle boot, gumboot, tate kengkoh. Toka a tolang e, namkol hiche ho chu bou. Tua naga kinalsah kei in. Namasang in kho di kivet no, kan he, kan he hiche ho chu. As, chuti sei, nang bon kimu jou lou. Ti kahung kisip hip hup thet na na, spec ho them kan kibol a, kaiku hairstyle ho kan bol le. Nungah khat ka kijol doh ai ta bouve, thangse kit hih in. Ka thang ase talou jeng e. Tua na dongma nu jong ka lung ase masa. Numei hi a nangin nin deichat kha diam vang je. Ka nom mong mong hi. Bai tuni kholai len ta koma good news khat kan pu ai bouve, ipi sei ni ham. Acha bai, ipi good news ta? Thanop sa kidang sana. Good news bon sei kha le la tuni good news nan sei ipi thu ai mo. Tua, ito sei be lou a, nangin PM kisan tiu kha namu la. Kin PM, ka PM kisan hung lut nei, 2000 hung lut nei jan hi chu. Nang namu lou jong. Acha, hi ham. Hoi lang vote pi pi sanga chu chu ba kicheck de hung lut na hung lut lou. PM kisan, PM kisan, please, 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 lut ta, lut ta, lut ta. Acha, as. Kei a lut kit he e, i ti jong. Eh, khongai, khongai. Ka dongma nun an call e, yes. Hello, baby. Ka ne tai, ka ne tai. Baby, ka salary hung lut na na. Jing le bazar ga pha dam ka ti chu. Eh, ipi tam de de. Chomcha lou. Jing le bazar a che tin. Na dei dei na. Kicho du chu jing le. Kengkoh to sang na dei am, sangkhol chol na dei am. Lukhuh na dei am. Eh, na dei dei cho du chu ol mo ta. Nge, nge. Jing le bazar la che ding na kigo to. Okay, bye. Mwah. Chiche hi le hoiya hi thei dai. Nangho a lut suh kei a, kei a lut lou le. Ka pu Modi ka call le. Video call ka bol. A ring chi, ring chi. Allah hi. Allah hi be. Voice call ka bol. Ka pu Modi. Apu. Iti mi PM kisan hung lut suh kei a, kei a iti lut lou a. Sona pat kinga lel ta. Imacha nei lou pen underwear khel beh kichohna kinei dam kiti a. Hitia in um sona le. Eini kikah bal me kitha tu boi hi ka koi.